That peungeuh. Hana mungken jeuet tabeuet, keucuali beurayeuk-rayeuk tulisan. Taba Quran rayeuk jih hana pat tapeuduek, keucuali takopi. Takopi Quran nyang rayeuk-rayeuk huruf, takopi. Bék teuba takopi, takopi meusaboh surat miseue. Surat Ar-Rahman miseue. Nyan bai miseue contoh. Alheuh nyan, seuteulah teungoh malam, geutanyoe hanjeuet beurangkat u Mina seuteulah Muzdalifah meunyoe hana teungoh malam. Tapi kareuna geutanyoe ka geuba ngon moto, otomatis geutanyoe hanjeuet tajak awai. Payah tapreh beurangkat rombongan droe teuh. Miseue rombongan droe teuh, keunong rombongan lumboi dua. Berarti sekitar poh 1 beurangkat u Mina. Sabab mulai beurangkat poh 12 watée. Poh 12.15 ka na ka teudong moto inan. Nyang klote peurtama, klote peurtama jumlah tujoh boh moto. Klote keudua tujoh, klote keulhée tujoh, meunan-meunan keuh sampai limong boh klote. 5 kali 7, 35 boh moto. Sampai kadang-kadang na sampai beungoh. Barô geutanyoe ureuëng klote teurakhir, barô beurangkat dari Muzdalifah, u beurangkat u Mina. Wajéb haji nyang keudua adalah Mina. Mina wajéb nyang ka rukon. Ka rukon haji Mina. Beurmalam di Mina, kareuna beungoh uroe raya geutanyoe beurangkat keunan u Mina. Beungoh uroe raya ka tabeurangkat u Mina. Beungoh uroe raya peubuet keunan. Trok keunan u Mina, geutanyoe tapiôh siat, kira-kira poh 8 atawa poh 7.30. Barô lé geutanyoe meunyoe gohlom taseumayang suboh, ka taseumayang suboh ilée bunoe Muzdalifah atawa di Mina. Dua pat jeuet taseumayang suboh. Kira-kira jeuem 7.30, kareuna geutanyoe dalam ihram mantong, tabeurangkat tajak u Jamarah. Tabeurangkat tajak u Jamarah Aqabah, Jamarah uroe nyan. Uroe nyan geukheun Jamarah Aqabah. Jamarah keulhée pih jeuet takheun. Tapi uroe nyan geukheun geuboh nan Jamarah Aqabah sagai, kareuna uroe raya. Tajak keudeh, ngon peue tajak? Ngon tapak. Leubeh kureueng tajak dari kemah keunoe u terowongan 2 kilo. Dari teumpat tinggai meunurot jiôh. Kadang-kadang na jiôh 3 kilo, kadang na jiôh 1 kilo. Dari terowongan. Ha, seudangkan terowongan leubeh kureueng na manyak jiôh jih, leubeh kureueng 1 kilo jeuet takheun. Panyang terowongan. Tapi terowongan nyan jinoe, i teungoh-teungoh na geupakée eskalator. Jadi kadang-kadang ureuëng tuha jeuet ék eskalator, ijak laju. Tapi tajam tajak ngon tapak ngon tajak ngon eskalator. Teuma meunyoe geutanyoe tuha, taduek ya, taék eskalator nyan. Ibat laju 50 meter, tatreun, tajak lom tapak, taék lom eskalator. Na eskalator lhée boh inan. Lhée boh eskalator. Jadi, dalam terowongan nyan, di sampéng angén cukôp teuga, hana sapeue meutheun teupih, geutanyoe jeuet taék eskalator nyang leumoh-leumoh. Meunyoe nyang teuga-teuga jak aju ngon tapak. Nyan. Óh lheueh nyan tateubiet dari terowongan nyan keudeh u Mina, keudeh u Jamarah, leubeh kureueng na 5 kilo atawa 4 kilo siteungoh. Nyan keunan, leubeh kureueng. Tapi meunyoe lôn jak sang 6 kilo dah. Dari binéh terowongan keudeh u Jamarah. Ha, jiôh. Nyan hana RBT deh. Hana moto deh. Hana sapeue, tapi tajak ngon tapak maséng-maséng tajak. Untuk tajak rhom Jamarah Aqabah beungoh nyan, beungoh uroe raya. Watée tajak nyan deungon talbiyah, kareuna geutanyoe dalam ihram. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lak. Sabe-sabe dalam talbiyah sampai trok u Jamarah. Watée keudeh u Jamarah, geutanyoe tamé batée tujoh neuk. Bunoe di Mina ka lheueh tapiléh batée 100 neuk. Oh, watée di Muzdalifah ka lheueh tapiléh batée 100 neuk. Leubeh kureueng 100 neuk. Nyang peureulée 70. Nyang peureulée 70 neuk. Tapi, nyang tamé lé tanyoe beungoh nyan, watée trok u Mina tajak keudeh u jamarah, tamé 10 neuk sagai. Karena jamarah pertama beungoh nyan, beungoh uroe raya teuh arhom jamarah Akabah. Batée nyan na balum. Na balum tapeugét balum di inoe, tapeugét, tapeugét di sapo-sapo balum. Ha, ka? Bék tamé plastik, bék kareueng aki-aki gob. Tamé balum tu. Tapeugét balum, meusigoe ngon kacu bak takue. Ha, tapeugét di lampôh-lampôh asa ka jeuet tapeugét. Ha, meunyoe tabloe lah 5000 saboh. Nai meukat, nah. Nai meukat sit. Ha, dum. Ka, alèh nyan teuma. Watée trok keudeh u jamarah, alèh nyan geutanyoe tarhom jamarah. Jamarah Akabah beungoh uroe raya, i gob di Masjidil Haram geuseumayang uroe raya. Itanyoe hana seumpat taseumayang uroe raya. Peue sit takeureuja itanyoe? Tarhom jamarah. Nyan tarhom jamarah nyan wajéb haji. Wajéb, kon rukon. Nyan, tarhom jamarah. Rukon haji barô tapeubuet kon dua. Nyang peurtama ihram, keudua wukuf. Beurati lheueh tarhom jamarah, alèh nyan ka lé tanyoe tahalku. Tacukô ôk. Ka jeuet tacukô ôk. Han jeuet tacukô ôk ilée meunyoe gohlom tarhom jamarah. Tarhom jamarah ilée. Óh lheueh tarhom jamarah, barô takoh, takoh ôk pih jeuet, tacukô pih jeuet, tateut pih jeuet, taleuet pih jeuet. Ha. Ureueng inong lagée ureueng agam sikoh bak uram. Bék koh sikhan-khan. Bak uram ju takoh ju. Cuma ureueng inong han geubi cukô. Nyang geuyue cukô ureueng agam. Pat tacukô ôk, pat takoh ôk, inan di jamarah. Tamé geunteng. Mé geunteng sapo-sapo tu. Geunteng ubeut. Tamé geunteng atau ragom baterai. Tamé. Meunyoe kamoe agam ngon ragom, meunyoe ureueng inong ngon geunteng. Alèh nyan koh ôk nyan, nyan ibadah. Ibadah pribadi nyan. Meunyoe tayue koh bak gob, ka keu pahala keu gob. Meunyoe meunan takoh keudroe. Koh keudroe maséng-maséng, jamarah, ibadah nyan. Takoh keudroe maséng-maséng. Hak éh takoh nyan barô jeuet ikoh lé gob. Meuseu geutanyoe ureueng inong geukoh lé suami teuh, koh lé adoe, koh lé muhrim, nyan jeuet. Dan bék gob koh. Laén koh keudroe. Alèh nyan bila na ya ureueng nyang tuha han ék jak uroe nyan, kiban cara? Ureueng nyang tuha ka geuéh idéh di Mina, geupeugah bak ngon nyang teuga, "Ho ka teuh roh, nyoe pat aneuk batée tujoh neuk tarhom ata lôn siat." Wajéb geuyue gobnyan. Ha. Tajok aneuk batée tujoh neuk, nyoe pat neurhom ata lôn siat. Óh lheueh tarhom eunteuk, lheueh tarhom ata droe teuh ilée, ka habéh ata droe teuh tarhom tujoh neuk, takheun doa, alèh nyan barô tarhom ata ureueng nyan. Atawa takheun doa beusigoe jeuet cit. Payah, payah taniet, nyoe lôn rhom ata Mawa Salamah. Lati, payah taniet. Eunteuk óh lheueh takoh ôk geutanyoe, óh tawoe eunteuk tapeugah, "Ka lheueh lôn rhom ata droeneuh, thon keunoe lôn koh ôk neuh." Barô gobnyan jeuet pakai bajée biasa. Barô ka lheueh ihram. Tanyoe pih meunan. Kamoe agam, hai, kamoe lheueh rhom mandum, tanyoe ureueng inong, ka jeuet pakai bajée biasa. Ka beubaih, meunyoe na tamé bajée, ka tapakai bajée biasa. Meunyoe hana tamé bajée, ka hana teuh. Tapi nyang teuga-teuga bisa beurangkat u Haram untuk jak tawaf ifadah dan sa'i. Nyang teuga-teuga. Nyang tuha-tuha, nyang leumoh-leumoh, woe keudeh u Mina lom, jak éh-éh nyang meuzikir ideh di dalam kemah. Ureuëng nyang ka jak u Arafah, u Meukah, bunoe poh 8 atau poh 10, sigohlom mugreb beutrok geuwoe u Mina. Meunyoe hana trok geuwoe u Mina sigohlom mugreb, ka payah sie kaméng. Ha, insya Allah ék geujak. Ék geujak dan geuteumeung. Nyan ban. Geuwoe ju keudeh. Berarti apabila ka lheueh gobnyan sa'i dan ka lheueh tawaf dan sa'i, ka lheueh tahallul sani. Ka haji gobnyan. Ureuëng nyang ka haji cuma tinggai wajéb sagai gohlom beurmalam lhée malam. Tinggai dua boh wajéb. Peurtama beurmalam lhée malam, keudua gohlom geurhom jamarah lhée uroe. Haji ka lheueh gobnyan. Ka glah. Nyan. Meunyoe lheueh takoh ôk bunoe ideh di peue kheun, di Jamarah Aqabah, nyan geukheun ka lheueh tahallul awal. Seudangkan lheueh tawaf dan lheueh sa'i, hana payah koh ôk lé. Tapi geupeunan geutanyoe ka tahallul sani. Nyan keujadian geutanyoe di wukuf atau dalam perjalanan haji secara singkat. Nyang beuteuingat teuh. Nyan. Masalah rhom jamarah, lagée geupeugah likot. Meunyoe jamarah Aqabah, tarhom beumeuhadab jamarah. Takheun doa. Watée tarhom phon, "Bismillah, Allahu Akbar. Rajman lisyayatin wa ridha lirrahman. Allahumma ja'alhu hajjan mabrura wa sa'yan masykura wa dzamban maghfura." Kring dalam sineuk. Alèh takheun lom, "Bismillah, Allahu Akbar. Rajman lisyayatin wa ridha lirrahman. Allahumma ja'alhu hajjan mabrura wa sa'yan masykura wa dzamban maghfura." Tujoh neuk tarhom uroe raya uroe phon nyan. Tujoh goe takheun doa. Tujoh goe takheun doa, nyan uroe phon. Seudangkan uroe keudua, uroe keudua, yaitu lé geutanyoe óh tarhom jamarah beumeuhadab Baitullah, beumengirikan Mina dan menganankan jamarah. Artinya geuniréng tarhom. Tajak beuteupat tarhom geuniréng, man lhée boh. Jamarah ula, jamarah wusta, dan jamarah salas atau jamarah Aqabah. Lhée boh, uroe keudua, uroe keulhée, uroe keupeuet. Nyan cara rhom jih, yaitu beumeuhadab Ka'bah, beumeuhadab kiblat, beumeunganankan jamarah. Nyan sunat afdal. Han, meunyoe tarhom meudeh meukeue hana salah. Nyang meukeulheueh teuh berarti. Buet meukeulheueh. Keupeue tajak keudeh, tarhom inoe, tarhom keubeue-keubeue mantong. Ha, bah. Buka keu kabeh inan teuntang rhom jamarah. Jinoe dilanjutkan, ya, teuntang sunat-sunat bagi ureueng inong baroe. Hareuem bagi ureueng agam meunutôp keupala dalam haji. Ureueng agam hareuem tôp ulée. Ureueng inong hareuem meunutôp muka. Ha, hareuem meunutôp muka. Ureueng inong. Ya. Dan tiada harus bagi khunsa menutup mukanya seperti kepalanya di dalam satu ihram. Cuma meunyoe khunsa hana wajéb jih lé pakon. Dan jika ditutupnya seperti demikian itu, wajiblah atasnya fidyah. Nyan ban ureueng nyan. Ka lagée ureueng agam. Hanjeuet tôp muka. Karena diyakinkan sebab tahrim dan fidyah diambil daripada ilat yang tersebut itu, jikalau menutup khunsa itu akan mukanya dan memakai ia akan yang mukhit, yang berjahit di dalam satu ihram, maka wajiblah atasnya fidyah. Nyan. Kain diyakinkan sebab yang mewajibkan fidyah, dan tiada harus pula baginya menutup mukanya. serta membukakan kepalanya, tetapi tiada wajib atasnya fidyah karena syok. Ya, nyan teuntang ureuëng khunsa. Nyang lheueh teuntang ureuëng inong pat teuh. Ha? Hana lé, cuma geupeugah huköm sagai. Pane na, ai na goi mé-mé na koh-koh ôk peue takheun nyan. Bencong, peue bencong-bencong droe ladôm. Ha, padahai hom, malée biet bencong hom. Nyan tasilak luweue lam paih. Ha. Ka kumeunan ke? Ha. Tasilak luweue plueng. Hana roh peugah nyan. Tatanyong, hai kah inong peue agam ilée? Tanyoe tapeugah inong, kah han ka trok ulée. Ipeugah droe agam. Peue ipeugah-peugah droe lagée nyan. Nyan droe peugah nyan, susah teuh. Oh, taeu. Dosa nyang kuraya dosa nyang. Ureuëng peuagam peuinong-inong droe, ureuëng inong peuagam-agam droe kon dosa. Jangankan nyan, meutapakai pakaian mantong hareuem, dosa. Ureuëng agam pakai pakaian inong, dosa, lagée pakai gleueng. Pakai nyoe peue kheun taloe takue. Alèh ureuëng inong pakai pakaian ureuëng agam, pakai luweue jén. Ha, luweue jén dipakai. Ha, nyan hareuem nyan, apalagi luweue seumpit, ha. Hareuem. Keucuali dalam. Pakai luweue dalam jeuet, nyan pakai rok luwa, sikat teuôt. Tu boleh. Tapi nyoe pakai luweue sampai bak punggong, leumah nyan bak punggong, nyan hareuem, nyan dosa. Ha, ureuëng Jawa jih na pakai laén. Luweue dalam. Luweue putéh. Luweue putéh pakai, kan? Ha, geutôk ngon rok lom. Jadi, enteuk idéh han jeuet tanyoe ngon luweue. Na lôn kalon peungalaman lôn watée idéh. Na ureuëng ladôm ngon ija-ija ngon luweue pui kheun nyan. Luweue piyama, jak keunan lam meuseujid, "Ya Allah, Tuhanku." Nyan dosa nyang han jeuet nyan. Ureuëng inong, ilét, teupeu han ilét. Ha. Dan yang kedua daripada segala perkara yang diharamkan sebab ihram memakai bau-bauan. Han jeuet tapakai bèe-bèewan, meunyoe tanyoe dalam ihram. Ha. Maka yaitu haram atas laki-laki dan perempuan. Boh ureuëng agam, boh ureuëng inong, hareuem. Nyan, teuma nyang hana hareuem peue ta? Minyeuk lagée minyeuk Fresh Care, minyeuk angén, minyeuk kayèe putéh, peue minyeuk lom. Nyan hana hareuem. Tapi seulaén daripada nyan, hareuem mandum, parfum, minyeuk Londonic, minyeuk meukat-meukat idéh nyan, nyan hareuem, dosa teuh mandum nyan. Kon hareuem mantong, dosa teuh. Nyan. Walaupun ada tapeugah keudroe teuh. Lagée miseue minyeuk teukai pulut. Minyeuk bungong imawa. Minyeuk peue lom nyan. Han jeuet, han jeuet pakai. Nyan. Dan jika ada ia tiada bercium sekalipun, ureuëng klo idong. Walaupun gobnyan klo idong, nyang mangat bèe hana geuteupeue, ha. Tapi geuteupeue nyan minyeuk mangat bèe, gobnyan klo idong karena covid. Sabab ureuëng covid klo idong. Geupeugah kan? Mangat that tatanda ureuëng keunong covid, tamé bangké mie ikeue geuh. Meunyoe geutée khieng, nyan hana keunong covid. Meunyoe hana khém, ka keunong covid nyan. Nyoe, ureuëng keunong covid hana abée, klo idong. Ya, klo idong, klo idong kheun. Ha, ka?